Na yog Koob Haj, Koob Nav, Koob Npauj tus me tub. Koob Tais hab Koob Dlaab Nuj hab Koob Dlaab Nug puab tej huam. Dlaab Nuj mas hab Dlaab Nug hab, Dlaab Nug puab Moob Thoj, me lais Moob Kwv Cua, lais Nam Moob Thoj Cua. Yog peb mas, yog peb Moob Thoj, me Moob Kwv ne. Yog me, yog me Moob Kwv Cua, peb Moob Thoj Cua. Lais tais li yog Moob Kwv Cua lawm. Lais tais Moob Kwv Cua na, lais tais lub lub nab, lais txauj, lais yau miv. Peb tseem peb noj thiab nqa tau na. Zaub hab, muag zaub hab, muag zaub hab. Ntsuv mas peb nyiam txaij ne. Ob tus qab kus, ob tus qab kus ua tseeb txaub li. Lub na. Ntaus me muam. Tsis muaj me muam tus na ne. Me muam na. Me muam. Me muam me nus ob tug na. Ntaus. Ntaus. Ntaus me kwv. Nws tus me kwv hu cas na? Hu Me Foom na. Hu Me Foom na. Ib Foom na, xwb ob Foom na. Ob tug Foom na. Ob tug Koob, xwb koj tus Koob. Ob tug Hab. Tus nyob twg? Tus nyob twg? Nyob pem Xab Ua. Tab tom tau Laus Xaab puas los puas? Tab tom tau Laus Xaab puas? Plaub plaub, tus tub ko txoov na. Tus tub ko dua. Peb muab puag mus pem ua tsis yuav. Ua tus txaj.